Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer la revue de presse akini, ara wen-id-qeddmeɣ ass-agi n wass n 5 novembre 2019, anda ad d-nawi ɣef wayen d-wwin iɣmisen, ladɣa Le Buteur, i tettwalim akka d akini, akked Compétition, wigi les journaux sportifs yettabaɛen mliḥ tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Nwali d acu i d-wwin u d acu i d-nnan ladɣa ɣef temlilit neɣ mbeɛd timlilit n yiḍelli, wass 4 novembre, i d-illan di Belɛebbas, anda la JSK, akken teẓram, texṣer i tikkelt nniḍen, xṣara tikkelt nniḍen zdat n Belɛebbas, tikkelt akini sin iswiyen ɣer yiwen. D acu i d-yewwi Le Buteur? Yewwi-d Le Buteur, akka d-tettwalim d akini, Velud sur un siège éjectable, meɛna-s belli asleɣmay Hubert Velud yezmer imahat d netta ara ixellṣen tiyita, mbeɛd imi i texṣer la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. D akini akka tettwalim, une réunion d'urgence après le match, akka tettwalim, xeyyren-d la photo n Ḥemrun i yeɣlin, i yeqqimen lqaɛa. Donc, voilà, umbeɛd d akini wwin-d yiwet temlilit neɣ wwin-d, steqsan Bounouar, anda i s-yenna: on est passé à côté, on n'a aucune excuse, je ne sais pas ce qui nous arrive. D wagi i d-yewwi Bounouar. Bounouar ifi niqal tettkel la JSK bac zeɛma ad terbeḥ dihin d winat. Taggara, akini ur d-yeḍra ara. Akka tettwalim daki, c'est la déception, d les pages intérieures. Akka tettwalim, ma tebɣam ad twalim la fiche technique, la fiche technique n wid akk i d-yekkan di le match n yiḍelli, anda donc texṣer la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc d iswi n la JSK i d-yewwi Ben Crifa di dqiqa tis 66. C'est la déception, la déception. Donc Mellal motive les troupes avant le match, meɛna ur yessaweḍ ara akken ad iḥerrek timlilit. Uqasi sorti, imi yeffeɣ Uqasi, nenna-t-id ula d nekkni, nenna-yak imahat yesrid neɣ deg yiḍelli, nenna-yas imahat d tublisin i yeblisi d ayef yeffeɣ Uqasi, axaṭer yella ileɛɛeb mliḥ. Voilà, Velud ne change pas une équipe qui gagne, donc yeǧǧa l'équipe i yellan uqbel contre Ɛin Mlila. Voilà, d acu, llant-d des erreurs, des erreurs di la défense, i tikkelt nniḍen d ayef i texṣer la JSK. Ayen kan yeswehmen kra n les supporters akked diɣenni, akka t-id-yenna même dakini, d Ɛeddadi i yebdan timlilit iḍelli, i le banc de touche, voilà, donc, alors que nessen-it Ɛeddadi yelɛeb mliḥ, yelɛeb s wul-is, amer d lebɣi ad t-yesselɛeb direct, imi d-kecmen akk, ilaq ad d-uqmen. Voilà, donc d waki d-yewwi ɣef, i d-yewwi, c'est la déception, i d-yewwi akka tettwalim Le Buteur. Voilà, il n'y a pas grand-chose, yeɛni, à dire, lakin azal n 500 les fans i yeddan ar dihin, les supporters de la JSK, tettwalim dakini, waḥed n 500 yid-sen, d acu ffɣen-d découragés, neɣ ad d-nini ffɣen-d zeɛfen imi walan amek i teḍra, amek i tɛedda temlilit. C'est dommage pour la JSK. Donc, Velud est désormais sur un siège éjectable. Aṭas i t-yettkritikin, ula d nekkni iḍelli di temlilit des supporters i micro ouvert, aṭas i yeṭṭalaben bac imahat ad d-iruḥ Mennad, ad iruḥ ad yeṭṭef la JSK. Donc, ur neẓri ara qu'est-ce qui va se passer tura. Il y aura une réunion de crise après le match. Voilà. D acu kan, ad d-nini kan, malgré ça, malgré ayen i d-yeḍran, la JSK mazal-itt deg umkan-is, deg umkan wis 6, s 13 les points, akka d-tettwalim dakini, telɛeb tmanya temliliyin, terbeḥ rebɛa, u donc texdem un nul, u texser tlata. Voilà. Rebɛa, un nul, u tlata texser-itent. Mazal, ɛla kulli ḥal, il y a 7 points gar imezwura, l'MCA akked CR Belouizdad, u diɣenni, donc, akked MCO, mazal nettat, JSK, MCO, USMA, JS Saoura, anta d akkit, sɛant le même nombre de points, même nombre de jours, donc, de matchs joués. Mazal, mazal, il y a de l'espoir pour la JSK, inchallah. D ayen i nettmenni ar zdat, inchallah, ad d-tuɣal la JSK akken iwata. Tura ad nwalit, ma tebɣam, compétition, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi dakini, i t-id-yewwi compétition, yenna-yak la JSK ad texdem réunion di sswayeɛ-agi, di lweqt-akini, balak i d-nhedder, imi ara d-awḍen, imi ara steɛfun kra, imi ara d-tili réunion ass-akini, ɛla ḥsab compétition, u ɛla ḥsab-is, Mellal, u dayen yefra-tt deg yiman-is, bac akken Velud yeɛya deg-s, ɛla ḥsab akka, mačči d nekkni i t-id-yewwin deg compétition. Mellal ne veut plus de Velud, il est trop tôt pour, netta i tama-s, yenna-as, il est trop tôt pour parler de mon limogeage ou de ma démission. D acu kan, akka i k-nnan dakini, Chey assurera, Yves Chey assurera l'intérim ma yella iruḥ Velud. D acu les titres, les sous-titres nniḍen daɣen, Ben Cherifa, la bourde de trop, neẓra d acu i d-yenna, mbeɛd tura ad tt-id-nwali. Belḥusini, on pouvait marquer d'autres buts. Le classico-nni, Lmuludiya, i taggara ad d-yili ass n 13 novembre deg unnar n 5 juillet. Ad nwali d acu les développements, u ad nwali surtout d acu i d-nnan dakini. La JSK perd son football. Voilà, wi k-id-wwin, Belḥusini heureux d'avoir marqué. Dakini, ɛla ḥsab compétition, insulté, Mellal quitte le stade dans une colère noire, yeɛni ur nefhim ara acu ɣef ssebab ayen le président de la JSK, xas il a pris des décisions cwiya yuɛren. Netta yexdem ttawilat ilaqen bac ad telɛeb terbaɛt, eh ben, malheureusement, kra n les choix balak i yexdem, d ayen i yeǧǧan imahat la JSK tesɛa taggara-yakini kra n les problèmes. Balak c'est des choix bac akkenni ad tavansi ar zdat, taggara, c'est le contraire i d-yeḍran. Voilà, wid dagi wwin-d ɣef Ɛeddadi sur le banc, ur yelɛib ara, alors que normalement ad yelɛeb, parce que c'est un élément clé di la JSK. Dakini Ben Cherifa montre ses limites, dakini i d-yewwi compétition, akka d-tettwalim dakini. Les jours de Velud sont comptés, xaṭer bezzaf, aṭas les défaites i yellan. C'est un dilemme, amek ara xedmen, ma yekkes d lmeḥna, ma yeqqim d lmeḥna. C'est très difficile, ce n'est pas, dakini, ce n'est pas le moment de parler de limogeage ni de démission. Neḍmeɛ ad teqqim, ad tili la stabilité, d acu ilaq ad ḥerken kra iman-nsen ileɛɛaben la JSK, ilaq ad ḥerken, u diɣenni Velud ilaq ad d-yaf, amek i s-qqaren, ad d-yaf les solutions nécessaires, akka dakini, nnan-ak, L'avenir de Hébert Velud à la JSK sera donc sérieusement menacé, à en croire nos sources, les sources de compétition, voilà, qui évoquent avec insistance une séparation à l'amiable entre le technicien français et le président de la JSK. Nos sources font même état de la décision, voilà, surfet-iyi ur d-yettbin ara dakini, parce que d wid i d-ixedmen kra les messages dakini. Donc, yenna-yak, nos sources font même état de la décision de la direction des Canaries de charger l'actuel conseiller technique Jean-Yves Chay d'assurer l'intérim. Il semblerait donc que Velud vit ses dernières heures en tant qu'entraîneur de la formation kabyle et qu'il ne devrait pas tarder à se voir remercié par Mellal. La direction veut reconquérir les titres à tout prix après plus de 8 ans de disette, mais les derniers résultats sous la houlette de Hubert Velud semblent pour le moins avoir semé le doute dans la maison kabyle, signé par DJB Compétition, akka d-tettwalim dakini. Voilà. Voilà, acu ara d-nini, c'est dommage, la JSK. Qqim, ad d-smektiɣ kan, qqimet-d yid-neɣ tameddit-akini, ad nesteqsi, wa d-nawi, ad d-tawim, ad d-tefkem ṛṛay-nwen ɣef wamek ilaq ad texdem la JSK bac ad d-iḍru le déclic di l'équipe akini. Nenna-yas imahat ilaq ad tili temlilit gar les supporters akk d ileɛɛaben bac ad d-iḍru un déclic, xas ur ttrajun ara ma ifuk le huis clos bac ad d-mlilen, ilaq ad préparin, ilaq ad d-yili anda ara d-mlilen ileɛɛaben akk d yimsebɣiyen n la JSK, bac pour encourager les joueurs ad qqimen u ad ṭṭfen, ur ttkukrun ara, xaṭer d akukru i ttkukrun, d lxuf, lexsara i ten-yettawin, armi crispin, yuɛer-asen bac ad uqmen. Il faut les libérer, anef ad leɛben, l'essentiel leɛben, leɛb lɛali, u xlaṣ, u diɣen une stabilité dans l'équipe phare, voilà, d ayen i nettmenni. Ihi d waki srid i wen-id-wwiɣ akkagi deg Tizi Uzzu, la revue de presse n wass-akini, d waki i d-wwin, Velud, Mellal ne veut plus de Velud, dakini Velud sur un siège éjectable, c'est possible. Voilà, d srid i wen-id-wwiɣ akka, srid seg Tizi Uzzu, akka tettwalim tamdint n Tizi Uzzu n wass-akini, yella, llan isigna, qwan isigna, meɛna ulac ageffur, pour le moment ulac ageffur. Akka tettwalim, kulci yetteddu akken iwata, d acu kan, tagnawt tesɛa isigna, isigna, ma d ageffur ulac, donc côté météo, tout va bien, voilà, d waki kan, ulac kan di ssuq, d acu i d-iketben akka, wid i d-yekkan yid-neɣ, azul fell-awen akk wid i d-yekkan yid-neɣ, ad wen-iniɣ kan, ad wen-iniɣ kan, uɣalet-d tameddit ɣef 9 d asawen, anda ad nesqerdec, ad nkemmel ad nesqerdec tilufa, wid ur d-yewwin ara awal iḍelli, neqqim 2 sswayeɛ micro ouvert. Ad d-nuɣal ass-akini ɣef 9 d asawen, tzemrem ad d-tawim ṛṛay-nwen s ttawil n Viber, llan wid i d-yessawalen s WhatsApp, neɣ ur nesɛi ara ttawil pour le moment bac ad d-nesɛedday deux en même temps, mais tzemrem ad d-tessiwlem s Viber, s Viber pour le moment on a fait choix de Viber, parce que iḍerru-yaɣ un conflit, ticki ara d-tessawalem s WhatsApp, c'est difficile, il nous faut d'autres équipements, mazal ur ten-nexdim ara, bac ad tzemrem ad d-tessiwlem sur deux lignes, anda nezmer même ad ken-nesdikkel ar zdat. Tura nettaẓ ciṭuḥ ciṭuḥ ar zdat, ad wen-iniɣ kan ihi, uɣalet-d tameddit ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ deg micro ouvert, ad d-tinim vos conseils, surtout la JSK i teswiɛt-agi tuḥwaǧ les conseils, les conseils, de bons conseils, fkut-d les bons conseils pour la JSK, sellen-d yimḍebbren n la JSK i l'émission, fkut-d imahat yiwen ad d-ifk un bon conseil, ad t-tebɛen di la direction n la JSK, s yes-s ara d-uɣal akken iwata. Ur tuḥwaǧ ara ad d-tewtem, ad d-tinim ulac deg-s, txuṣ, tuqem, xaṭi, mačči akka. Fkut-d les bons conseils pour rendre l'équipe, surtout pour libérer l'équipe des carcans akken n lxuf winna, crisper, ur leɛben ara mliḥ, c'est parce que crisper. Balak les entraînements, ça va, ils se sentent bien, mais mi ara d-taweḍ le match-nni, akken s-yenna aytma, akken yewweḍ-d wass-nni, nettraǧu s tuffra. Donc, il faut ad d-tefkem les bons conseils. Win iḥemmlen la JSK, iḥemmlen l'équipe la JSK, ad s-id-ifek les bons conseils, les bons soutiens, bac ad d-tuɣal u ad terbeḥ ar zdat. D wakini i d awal i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ ɣer tṣebḥit-agi-ni. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur tettut ara tameddit ɣef 9 d asawen. U sya ar yimir la page, mačči la page, le site internet www.toutizi.com, toutizi.com, ktbut kan toutizi.com, d acu i tlemmast, tout, TOU, tizi.com, ad d-iffeɣ le site internet-nneɣ, anda d-nettawi aṭas isallen, anda diɣen i tzemrem kunwi ad d-publiyem isallen, neɣ ad d-publiyem des annonces, win yebɣan ad yezzenz kra, ad yaɣ kra, neɣ yettqellib ɣef kac ḥaǧa, neɣ yezmer ad ɣ-d-iceyyeɛ s ttawil n la messagerie ordinaire, kabylie-news@yahoo.fr, kabylie-news@yahoo.fr, ad ɣ-d-iceyyeɛ le message-ines, ma tella une photo tt-id-iseddu, ma yebɣa ad yezzenz kra, neɣ ad yuxem, ma yebɣa ad yexdem une pensée, neɣ kac ḥaǧa, ad t-id-iceyyeɛ ar dinna, ad tt-id-nexdem, ad nexdem l'annonce-ines, ad twalim wiyiḍ, yezmer ad yerbeḥ fell-as. D waki bɣiɣ kan ad wen-t-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.